tylko nadgarstkami, tylko tak... Rozumiem, tylko kurwa trzeba trafić. No dawaj, Adrian, dawaj. Odwrotnie, bo ty ją ciągniesz lewą ręką, a tu lewa, prawa o tym wszystkim decyduje. Ale prawą mam tutaj. To zrób odwrotnie. Jak tak? Nie no, coś tak? I trzymasz tak i razem Nie no, nawet tak to nie. ręce No trzymały tak mam kontakt. trzymać? Tak, żeby nawet ręce trzymały kontakt, muszą się dotykać. I luz. Poszła? Poszła, ja myślę, że przyjechałeś. To jest dziewiątka, idzie w górę, a nie zbyt daleko. Dobra, teraz ja.